so khian mwẹ sẹ egbe. Evba agbọn o, ne ọ khuọnmwi khian ne ọ ghi ma mwẹ odẹ o. Wa tama Imose, wa tama Imose. Ọ ma tama emwi ọkpa. I just thought that I will not dẹgbe miẹn miẹn wẹ. As what? Okay, as my mother or as my auntie or, okay, as my girlfriend. They not here. Eh? As your girlfriend. Since when? Wait, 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 wait. You're my girlfriend. Since when? How? When? You know, go on, na. Hey, hey, sit, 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 sit. Sit down. Let me. Ikpe mu ladian wẹ ne I khama wẹ, ne I khama wẹ, wẹ ghi ẹre. Eh? Leave. Mẹ ha tobọ vbe date, ẹ gbe emwa vbe uwẹ mẹ a date. You are too small. God, I heard it that day o. Thank God we hear this plan. If not, why you dey, you would have just been a victim. Yes. Mẹ tama wẹ wẹ mẹ ghan. Wa vbe ghi mwẹ ghe girl na. La wo I ghan o, mẹ ọ khian ghe cheap abi ẹ uwẹ. Ẹ miẹn obọ vbiẹ. A khian. A khian gba vbe dia. La gba khian. Wa ma ghe ọna balọsa yọ bia fian ọmwa o, emwi na gbọn ye, ugia siẹn nọ, ọnọna ẹmwẹ oghe, ọbalọsa yọ bia ya fian ọmwa o, emwi na gbọn ye. Iye doghe, ọsọ khian mwẹ sẹ egbe. Evba agbọn o, ne ọ khuọnmwi khian ne ọ ghi ma mwẹ odẹ o, a gha khuakhua dinde kẹ otọ ti. Oghe ni khin bo, ya ta na. It's a lie. Mose, iye te a to ghe. Ma jaji. Ẹ rhie Ukinebo khama mwẹ. Ukinebo khama mwẹ. What's it called? Aye o. How about it? How far na? Ya wa soft vbe owa. What's the secret? Ẹ ma bun gbe. Rọkpa ẹrọ, wẹ sọ na do tọ mi. Pẹ̀lẹ́. Aye o. Lawọ nu a rre mineral rre, ufo na tua gbe. A rre mineral họn wẹ, my dear. Saba afian gu nẹ ya ma wẹ, ya rre mineral gu nẹ. Ẹ wẹ rre mineral di wẹ. Koyo. Sẹ na ghe ti wẹ. Wẹ, boy na nọ da pack that na. The boy na nọ. Ogbe. Wọn, ọkhuikhui. Ọ da pack like na, area na. Okay. Abi boy ni ma miẹn vbe ẹdẹrriọ nọ? Ọ mwẹ two. Gbe. Ah. Vbene ọ zẹ ogọ kherhe. Ehe, what's your name? What's your name? Hope nothing happen, no? Nothing really happened, but ọ mwẹ emwi eso ni họn. E boy na, iran tie ọgbẹ na. Ọ mwẹ ẹdẹ ọkpa, I gha họn, I gha khian gberra na họn gbe uwa ẹre guan, vbe ọ si ẹre guan. Ọ na khama iran wẹẹ, ghi rẹn o, ne irẹn lovbiẹ ke wẹ. Ọ ye ne iran gha bet yọ o, you understand? Ẹ te kakabọ wa hin the details, but from what I could gather, it seems they were betting. Yes. How? I ma rẹn. I wẹ ne I ka do tama wẹ nẹ, a rẹn, dọ na mu wẹ mudia, wa khọ na toast wẹ, so that you know how to go about it. The boy ni ọ mu ya nọ. Te ọ ya wẹ ya gbe bomb fua. Ah. Yeah. Irighe. Wẹ ẹdẹrriọ na te unu stop mwẹ ne ọ do gha gu mwẹ guan vbe ẹdẹrriọ, ma zẹ rhie họ nẹ. Oh, really? Yes. Okay. Ọ na te a mu mwẹ mudia, na tuọ mwẹ, I tuẹ, ọ ye tuọ mwẹ, ọ ye na miẹn wẹ ọ mwẹ emwi ọvbehe ne ọ gualọ ba ẹre, I wa ya khian gberra ẹre. Thank God, thank God I heard it that day o. Thank God we hear this plan. If not, why ya dey, you would have just been a victim. Just like that. Yeah. You have to be careful. You know these boys. Iran da wa la area, iran wa bẹghe wẹ, ya leke ni rre dun, iran mose, iran gualọ ne iran ya play games. Just be careful. But na do tama o, because ọse wẹ khin. Ehian bẹghe emwi ne ọ gbuẹ na, ni do rhan ye otọ, ni gu wẹ de fiọ. Do you get it? Wẹ sẹ. Sẹ ma wẹ sẹ. Ọ sẹ na tie wẹ, my love. Ọ ti shi o. Egbe ọ na miẹn. Just be careful. All these boys. Ẹ ma vbọ re o. Careful. Eh? Eh, no. Be careful. Ha! Wẹ sẹ. Why that? What are friends for? Eh? That's it. I will just be careful, okay? Ọ ma o. La ọghe mineral ni ba ima miẹn. Obọ na tua, tua ni kherhe la, ọ ya rrie egbe. Ọmọ oja khin. Ọmọ oja. Okay, so no, okay, no, tell me now, right now. Ẹ mọ information wẹ na. Ma ta rhie mineral rre, a wa wẹ je na. Wa formation na formation. Mo sẹ na mineral rre, ya from away. Uwe, thank you, my dear friend. Go give me mineral na drink. You're such a Abeg, idiot. Idiot, mineral go, eh. Yeah. Ọse vbọ khin? My sister. Ẹwobi ni da wa kpa ẹmwẹ na rre papa. Sẹ ẹwobi nọ ye? Ọ ma vbe mu rri, ma vbe gbe kuọ ẹre. Ọ vbe bu mwẹ a dee. Ina, ọ gha ẹwobi na yi. Ẹ na wẹ, iran khian sẹtin rre avbe iye ọ. Wẹ khian lovbiẹ ke rre avbe iye. Ọnii wẹ rhunmwuda rre emwa na na. I dey tell you. Imẹ khian si a ẹre. Ọ wẹ Ọ zẹ talọ talọ si wan ne ọ ma ma yọ mwẹ ehọ, I na khian si a ẹre. Uwẹ ẹse sha. I tell ya o. Ẹi na khama na, mẹ khian dobọ vbe wẹ mẹ khian vbe fọ egbe vbe vberriọ ni. Ẹ gbe ọmwa vbe iyẹn na. God forbid. Ẹ gbe ọmwa vbe iyẹn na. Forbid. But it's okay, thank God wẹ la wo wo. Don't try it o. Try wetin? Don't try it. I miẹn ovbe o. I miẹn ovbe, my sister, I danmwẹ, a wa hua. Ko be wẹ a ta ẹmwẹ ni mẹ, mẹ wa da yi vberriọ na. But u ma tie ẹbọ ne erha vbe iye. U ma tie ẹbọ ne erha vbe iye vbe rre. Ao, I fẹn nọ khian. Wa tie ẹbọ nọ, u vbe gbe obi sef. Ẹbọ ọre na gbe obi. I ma wi class ọghe evba rria, na ma wa rria vbe. Ha. Is he mad? No, no. Mẹ de te iran gie ẹre gu mwẹ. It's the audacity. Ọ na wa bu ya die owa. Ọnii ọkpa mẹ ọ die o. Ẹ, boy na mwẹ ne ọ kele gualọ vbe egbe mwẹ. Ọ miẹn. Avbe yahoo boys na miẹn na, miẹn ya gha collect igho nẹ here here, egbe do a mu iran. 100,000 wa. Na ye wu bu ya die owa da talk nonsense. It's mad. Ha. Ughe ni hin nian. Oh, ughe, ughe. Emwi rhọkpa i sunu mwẹ nọ. Avbe emwi hia ne ọ khama wẹ ni, ughe nọ. It's obvious. Wẹ ma deghẹ imẹ vbe khama wẹ. Ọ wa ru ne ọ mu ima rria. Are you serious? Yes, I'm serious. Ha! Wow. Ṣe. Kí ló dé? Eh? Ha! Imose. Imose. Imose, wẹ mwẹ wẹ. Huh? Wẹ mwẹ wẹ. Wẹ mwẹ wẹ, ọkpa mu ori ori ama wo. Ba wẹ mwẹ wẹ. Ọgbẹn, lahọ, ọnise, lahọ. A gberra evba nẹ, lahọ. Mose. Ẹhẹn, afa. I ma ghi vbe rẹn vbe uwẹ. Ẹhẹn, wẹ wa dee na, mẹ sẹ owa nẹ. Okay, okay. Boa. Afa nọ, wẹ na tota iba na. Ẹmwẹ rhọkpa o, my dear sister, ẹ wa. Sir. Ọmọ ne eso ne I gha rẹn ọba. About? Iran wu wa vbe, Kinebo ya tama. Iran wu wa vbe Kinebo ya tama Imose. Ma tama ẹmwẹ rhọkpa. Imẹ ma tama ẹmwẹ rhọkpa. Iye wa yanyan, ma tama ẹmwẹ rhọkpa. Emwi ne imẹ, ọ de, ima wa ku na, ọ ma ọdẹ. Iran wu wẹ, ọ khama Imose wẹ ne ya gbe ogbẹ, vbene ọ gbe ye ẹso. I wa yọ ne I ya ku na, joke. Egbe mwẹ vberriọ ya ku uwa. Ẹmwẹ ne uwẹ mẹ ghe expensive gbe, egbe mwẹ ne a ya gu ọmwa kua. Okay, a ru wẹ sẹ vbene ọ gbe ye ẹso. Ya, ọ mwẹ ma sẹ. Eh? Wẹ gha rre evba. Wa, wẹ, ne ọ ma tie ẹbọ. Eh? Ọ tie uki. Ẹmwẹ na, eh? Ẹmwẹ na ladian vbe unu nẹ. So many meaning. ọ do gha rrọọ. Ena do gha rria vbe odadẹ eke ne ọ ma khẹke, eke ne uwẹ ma ro ẹre. Ah. Wa wa emwi ne ọ ma nuẹn na, ko bu ye vbe owa ne u ya rinmwian iye, ya rinmwian uwa. Because egbe ọmwa vbe a te egbe ẹvbo na vbe ẹdẹ ọvbehe, a do wẹ erriọ u ka vbe ta ẹdẹrriọ. Agbọn ya fẹ do gha rrie ifẹ ga ne uwẹ ka ta. But mẹ, ma ma ru ẹre ghi vbe ku ma gha ku na. Ẹ nian, but ẹmwẹ ni, ọ wegbe gbe, my sister. You understand? Ne u ya ẹko fe gbe gualọ ẹdẹ, ẹko ya rinmwian vbe owa, ne u gha ma wẹ iku gha ye, u ma ru ẹre vbene ọ ye ne u ma rẹn. Ọ ma ya try. So that ọ werriegbe tun mu, ọ vbe gue khama wẹ, u vbe rinmwian ẹdẹrriọ. Ya try ne I yo vbe akhuẹ nọ. Ọ ma. Wẹ sẹ. Mẹ vbe ọrọre na rhulẹ mu lele ọmwa. I wẹ a yo na, ah, emwi ya ye ẹzọ ya ta. Sorry. Ugia siẹn nọ, wa ma ghe ọna ba lọsa yọ bia fian ọmwa o, emwi na gbọn ye. Ugia siẹn nọ, ọnọna ẹmwẹ oghe, ọba lọsa yọ bia ya fian ọmwa o, emwi na gbọn ye. Iye doghe, ọsọ khian mwẹ sẹ egbe. Evba gbọn ru, ne ọ kpọnmwẹ khian ne ọ ghi ma mwa dẹ o, a gha khuakhua dinde ke otọ ti. Iye wẹ ma doghe o. Evba gbọn, doghe evba gbọn, evba gbọn e. Evba gbọn ru, ne ọ kpọnmwẹ khian ne ọ ghi ma mwa dẹ o, a gha khuakhua dinde ke otọ. Baby. Hey, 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 boy. What's up? Kini bu? Kini bu wa gu ya ba mwẹ oghe? Ba wẹ oghe? Ẹdẹ na ni suẹn. Ma ba wẹ oghe o. Kini bu? U ba mwẹ oghe, ọni ma da mwẹ. U na vbe mu oghe ba mẹ. Ọni mẹ? Ha ha. What are you talking about? I ma mu oghe ba wẹ o. God forbid. Imẹ khama wẹ ne u gu mwẹ ya gu Imose guan. Wa vbe ọha? De emwi ne u wọ ta? You. Avbe ma like wẹ na. Ọni emwi ne ọ khama wẹ. Avbe ma like wẹ, ah, wẹ ma confirm ẹ a? Confirm ẹ ha. Wẹ ma confirm, wẹ ma share, u vbe tama mwẹ wẹ u try ne u ya gu ẹre guan. Ọ ma vbe, ọ ma rhie ọnọ ẹta yi. You confirmed it now. Kinebu, deghẹ ne uwẹ vbe ya rẹn wẹ ma vbe avbe ọse mwẹ, ghi ma bet yọ wẹ ima lo ye ẹkẹ. Me, I ma họn egbe vberriọ, a ma wẹ te I vbe tama ọmwa sef. Hey. Wẹ gele ta vberriọ, I ma họn egbe vberriọ. Okay, wẹ ma khama irẹn vberriọ? Mẹ ne u Kinebu, te ẹghẹ ne ima vbe Imose ya miẹn egbe te egbe vberriọ ni. Never in my life. Wow. I see. Kinebu wẹ wa na khin na. So Kinebu rhie wẹ wa sẹ. Ha? Wa tiẹn banbanna. Ma Kinebu. Ẹ obọ ye unu wẹ na. Khama mẹ wẹ, erriọ ogbẹrre avbe ọsuẹ ne u gha rẹn wẹ, erriọ iran plan, erriọ irẹn must ye ẹki mwẹ, irẹn must ye use anything by thing. A ya miẹn wẹ maybe irẹn do ye ẹki mwẹ. Ẹ wo ha vbe Kinebu. Kinebu. A ma mẹ ku kpan na. Kinebu. Wẹ wa siẹn banbanna Kinebu. U ma sẹtin guan. Mose, Mose, but ria ta. Wa, u ya ya ta. U ya ya ta, Kinebu, wẹ ta ni na dan. Wa ya ta. Wọ misunderstand wẹ. Wẹ sẹtin vbe guan. Vbe I ya misunderstand wẹ, enu wẹ tama mẹ na, enu wẹ tama mẹ. Ẹ o, I na. U na kue. I na, ẹ o. Ẹhẹn. Me, I was trying to, okay, to let you know wẹ ogbẹ. Ọ like wẹ. No, there's, imagine even mo boy out. But that was, wọ misunderstand. Abeba, eh? Wa rre dia. Afa. Bros, bros. Kinebu, wo hia? Uwa wa sùn. Ije o. Okay, me ya dey okay o. Eh? Ah, wa wo Kinebu, wa na wo fẹsẹ. Nọ ẹyọn rre wa na. Wẹ nọ Kinebu nọ yu nọ ẹte kene ọ vbiẹ. Ah, Imose. Sa wẹ sẹ ma vba wẹ, mẹ vba wẹ vbe emwa na. Imẹ te mi ne, ne imẹ do tie Kinebu ni, ne ima die owa wẹ la wẹ vbo. Irẹn wẹ ne I ya gu ẹ guan vbe ẹdẹrriọ. Ọre ma ye ye la. Forgive me. Imẹ te wẹ imẹ do tie irẹn ne ima die owa wẹ la wẹ vbo. Ọ. Vbọ sunu nẹ, ivbi a wa ru nẹ, vbọ sunu, ọ na wua. Kinebu ma sẹtin guan, wẹ nọ khama wẹ. Ẹ Kinebu, wẹ nọ yu nu ẹvbo na ya khama. Ma sẹtin. Misunderstanding na ya he na. Eh? Kene igbo na hu dan. Igẹ na hu dan. Bẹ, unu zagotu. Unu zagotu. Igẹ na na mu ria. Okay. Ẹ tu wa gha oghi mọ de te igẹ na. Eh, girlfriend. Okay. Okay. Girlfriend wẹ nọ. Thank you very much. Igẹ na imian mwẹ ni pretend ghi mọ de te irẹn. Ya, ne ọ ya pẹpẹ owa eva. Ijo. Ijo. A vbe miẹn gbọ nẹ. A i da suẹn. Eh? A i da suẹn. Wu ki nebo na. Mudia, mudia, ẹ o mudia, I ma understand. Una ya mu ru ya. U de te, u de to gbe. My sister, me I get boyfriend dey, boyfriend dey no. Ah, do, are you former or recent? Ni mẹ kene ni a ta vbọ. Ijo. Kene bo ru wẹ sẹ? I na tama kene bo wẹ, I wẹ rre. Odẹ vbe rhunmwuda ne iran na ọse, iran gu egbe guan. Ukene bo na tama mwẹ sẹ vberriọ wẹ, ọ wẹ irẹn ma wẹ ẹmwẹ mwẹ. Bros, baba. Yes, sir. Ayo. Oh, baba. Mi a vbe je. Oh, yes, sir. Kọ. Oh, yes, sir. Ọmọ, bye bye. All right. Ah, guy na ma bad sha. Baby, how far na? I dey o. Koyo. We are here, we are kids. Eh, man, eh, man, eh, sir. Mata. You know what, my sister, igba omi omi. You know when you can say, oh, observe. Abọdina. Ije o. Ije o, ọ wẹ ye pity ban. Ije vbe pity, five and six. Ọgualọ. She go dey happen. I dey tell you. Pẹ̀lẹ́. Yeah o. How far na? The guy ni mi o ma jẹ ọwọ wa ba. Oh. Bayo, show. Una dey na wa bu we aje wa wọ kparo wa. You might understand what I'm trying to say. Umẹ gua kinebo. We're not today. Kinebo na mọ, na mọ. Don't say. Even Kpairo, we're just friends. Oh, what, in fact, with the year monari, Erudami. Okay. Yes, iye mọ mu eken ye settle yan pa. So I think, oh, can you deliver a can no jade or we, I don't know, but you know how we me wa. Oh yeah, pa. Ije do me. Sure. Na mi so the boy wa that. To some extent. Ah, you see. What? Ah, we. Kemi Ozeyi. Irọ no gbẹnu. Babe, rest. Irọ wa wẹ na girl vbe wa ko ere. Ọ wa do a collect. Ni ma wa vbe rere ama. Is it that serious, babe? My sister. Wẹ gele mi tana. Ah ah. Eh, seriously. Ara gbọn na kpahara. A gha wu nẹ, ẹgbẹ se wa. Eh, okay, sha, okay, the guy cute. He pocket come see. Very, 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 understand? I don't go now. No, no, it's okay, sha. Probably wrong. Ya try. Ya go, I owe you something. Really? I owe you something. Really? Ah, yeah, I said the first time 200. Hey, Uze! Uze! Oh, wa gua! Ready for games. Okay, he set. Forget it. When you go, why are you? Obey that 1K ATM. Eh? Ogbe is yours. Ah! It's a guy name. Cute, sha. Cute, guy cute. No be the cute o. The guy come still get money. Come get money. Ọkọ ife wa kọ so fine wa rẹ. Mẹ ma dẹ wa, I don't understand. I trust you, I trust you. Eh, wa lẹ Russia. Eh? Ha. Na wow, what is my friend? It's okay. Baby, how far now? How far? Just say, oh. Kinebo. How far? Ọta na gba ta ọta ni. Ẹ ma ghi rẹn mu wẹ. Ọghe ogbe kha. What's the update? Yes. Emwi ọvbe, ẹkẹ ọvbe rọ ni mu nuẹn ne odọ. Eya. Da ni ma bugbe. Although sha, emiẹn ọnrẹn ni, I won't lie. Okay. Several times, sha. But ọ ma wa rhie positive answer mẹ. Do you understand? Why? Why is it taking so much time? I don't know. Even, there was a day I even suggested that I will bring you over to his place. I will no. Okay. Wẹ nọ sunu. Wẹ gi ma ya tuẹ. Eh, ma gha sẹ evba. Wẹ sẹ iwinna, wẹ sẹ ne kẹ ne mẹ. Yes, wẹ wa na miẹn wẹ a ya rhie emwi vbe owa, wẹ kpa sẹ ma. Are you sure that will work? Ne do feel maybe we, ne do feel offensive, and secondly, that ghe wẹ somehow very cheap. Ọ ya ghe mwẹ so, ẹmwẹ ni de mwẹ. Wẹ ma ghe somehow, ẹmwẹ khian ghe somehow. Ehin wẹ sẹ di somehow ne mẹ. Mẹ gha sẹ evba nene. Money de mwẹ na. Mẹ vbene mẹ a vbe ya play card mwẹ. You understand? But vbene u vbe ta na sha, ẹ tẹtẹ ma. But babes, you're my friend. I can't deceive you, eh? The man, the guy, no do ghe wẹ so cheap. You understand? So cheap. Yes. Mẹ tama wẹ wẹ mẹ ghan. Wa vbe ghe mwẹ ghe girl na. La wo I ghan o, mẹ ọ khian ghe cheap abi ẹ uwẹ. Be mẹ a khian. Wẹ vbe okue cheap. Babe, emwi ni ta o. Ẹwẹ. Emwi ni ta. Mẹ tama wẹ dẹ wẹ mẹ dey expensive ya. I'm very cheap when it comes to something like this. Yes, yes. Ọ wa sẹ egbe vbe iran na. Ladiẹ. I cheap gbe. Larere a. Na wa o. Emọta na serious. Uwẹ mean it. Ẹmwẹ igho. Uwẹ mean it. Ya, a ta na. I gha la wẹ nẹ. Expensiveness in all that. If there is anything like that, I don't understand. I trust you. Abeg o. Abeg o. Wẹ, mẹ, a wa lale ma, ọ, mẹ, mẹ ku. Ije la fẹ ko. No, I'm telling you the truth. Ẹ ma te tama wẹ. Seriously, ẹ ghe khian, my sister. Uwa. Uwẹ wẹ ọmọ ma ye khian. Of course, but ọ khẹke ne u take it easy o. Ya, ọ da fi ma rre. De, vbọ, dẹghẹ ne ọ ya rre. Ọzọ nọ, ọ gba ọghe ne ọ rre, just because. Iran wa ye kioka. Dẹghẹ ne ọ ya rre. Vbene uwa na yo ya gualọ ẹ, avbe ẹkpo guy ni Agualọ. I don't understand. Vbọ ya rre ẹ? Tota ye owa na tie ọre, wẹ iju ya na, ọ sẹ vbe egbe na. Abeg. Na wo wo la la la. A problem rush. So when are we going, please, so that I will, abi na wa khian na? Wẹ wẹ khian ro. Wẹ wẹ ro. Na so, ga mu ye de ni, you be Sunday. Sunday when you get some body wire. Okay, abi. Sunday fine. You live eh? Salobua. Ọgwọ ọgwọ ọjọ. Vbene ọ ta ye wa so. Ni ke na rre kioka ni ya de gile. Gile mẹsẹ. Agwọgwọ ọjọ, ya wọ ba fọ. Abeg. No wahala. Wa wọ ni gole mi le kue. Koki mẹ. Wẹ, ọ ni mẹ wọn sẹ. Problem rọ mo ti a na gole koki mẹ. Mẹlẹdiẹ. Ọna ẹmwẹ oghe, ọba lọsa yọ fia ya fian wọn o. Erriọ emwi na gbọn ye. Iye doghe, ọsọ khian mwẹ sẹ egbe. Evba gbọn u, ne ọ kpọnmwẹ khian ne ọ ghi ma mwa dẹ o, a gha khuakhua dinde kẹ otọ ti. Iye wẹ ma doghe o. Evba gbọn, doghe evba gbọn, evba gbọn, evba gbọn u. Ọvbokpẹ. Ẹ nọ. Ẹ vbe kpọn. Ghẹ, concerning wa vbe ugbẹn ni. I ma i de yọ vbene a gualọ ẹre yi. Wẹ? I ma i de yọ. Ah, ah. 'Cause emwi ne ọ sunu wẹ, ẹghẹ ne I ya try ne I gu ẹre guan, ne I ya disturb ẹre concerning matter wẹ ni. U gha disturb ẹre, abi te u gha tama ẹre, wẹ a dia mwẹ ta sẹ nẹ. Okay, ẹghẹ ne I ya tama ẹre. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ẹghẹ ne I ya tama ẹre matter wẹ. We like and all that. Ọ ma show interest. Do you understand? But I was still trying to, you know, talk to him about it then. So until recently, ọ na do tama mwẹ wẹ. Yẹ kue nẹ. Wẹ mẹ yẹn like. Wẹ? Wẹ yẹn like mwẹ, wẹ yẹn, wẹ ma vbe yẹn gba ọzọ si. Ọ si ẹre na lele mwẹ ku ke do a dee. Ọ si ẹre na rrie owa mwẹ do a gualọ mwẹ. Wẹ i ye mwẹ rẹn obọ rhunmwuda iran rre. You understand? Ọ na vbe do a tama mwẹ vbene Imose vbe ya gualọ irẹn sef. Imose? Tell you. Oh. Vbe uwẹ viẹ nọ ye? Iyo. Gbe wa wọ mwẹ o, ọ wẹ Imose, ọ sẹ, ọ wẹ ne iran wẹ gba zọ sẹ, ọ kere so many things. I was just shocked though, but in all this, ọ wẹ mẹ yẹn like. You understand? So ọ sẹ na wẹ ne I tama, because I wouldn't want a situation akhuẹ na do miẹn ima wẹ, u da feel wetin betray wẹ. As your friend, I can never betray you. Bravo. You understand? Egbe eba na wẹ ke kpa na rre. Ogbe ti wa vbe kose mwa, because he's always here. Ọna matter of ẹguẹ. I wa rre emwa na, ẹko wa vulo mwẹ. Honestly. I'm sorry. Ah, de te na, de te ẹdẹ nẹ na ma dẹ gbe, ọ ya wa like ẹre. Hey. Ah. Ẹguẹ na wa o. Mẹ te wa ro nẹ wẹ. Ah, shit. Sorry, sorry. I just have to come clean to you. Bravo, ẹguẹ. It's not my fault now. Ẹ o, ẹ wẹ. Hi, ladies. Babes. Ah, what you? Bros, go here. Ah, for who? Go here. Aye, also, what you? Oh, yes, sir. Are you okay? Fine. Where are you, Akede? Where go dey for wade? What your number were doing? Oh. Egbe wa wọ ni network. No, we are this. Everybody's just complaining. I don't know. Yes. Oh, sorry, my bad. Babe, meet Ogbe. My baby. Ogbe, meet my friend, my very good friend, Uwa. What you? Aye, save us. What? Come. Eh? Egbe vbe vbo? Eh, egbe wa ma. Come. All right. Babe, what's up? Are you okay? Yes, I'm fine. Iye Joshua ya pick motor in the car wash. Okay. Yeah, also na te call number one ma jo. And leave any ya branch my ties in the right. Eh, na we ni te call when ma we we gba screw say this my ties ya dey right. Then na kian ba na ina do gu emi eh. Okay, problem run now. So, una mu pe na ga pe. You careful. Of course I will. All right, now let's go. Babe, Elima na another day, right? Ẹ ma ṣọwọ ya sẹrẹ. Don't be like this, eh. Babe, get Sir, here now. Sure. Yeah, she's fine. All right. Lele, babe, thank you so much. You know what? Wẹ wa, vbene imẹ exhausted, wẹ na fi mẹ. Ti lẹkẹ, ọ si ẹlẹkẹ. Eh, vbene wa ghẹ ne ọ wẹ wa mọ. Emọ ni do yo bọ mwẹ ya physical. Na, na wẹ. Kinebo! Awẹ vbe ọmwa ni mwẹ ne ugbẹnu. Kinebo, u wa ni yo, u wa ni yo dẹ wa. Ọmọ ni mẹ wa te because of your selfish interest. Huh? Hey, hey, hey. Ni wa wa gbe la ọna. Okhuo ẹko vbe ẹko iran. Ne ọ wa ye guẹ, wa ye guẹ na. Iye vberriọ, la ọ. Dẹdẹ ne iran ya wẹ ne deliverance nuẹn na. Ne ọ wa mu ma ya he. Ne ọ wa yi ma ya. Na rhie uwẹ ma, na rhie uwẹ. Yes, we. Okay, wa rhie uwẹ, wẹ ma ta wa nọ. Vbene ọ wa ya wa o. So innocent. Kinebo. Hey. Kinebo. Bude character wẹ ne ọ ma ma na. Uyinmwẹ dan. Wẹ do da mẹ na. Ẹ te rọ ọmọ ne date ugbẹn. But because of this your useless character. Kinebo. Hey. Ya date ugbẹn. Ah. Ya date. Ah. Iye mẹ. Iye Ogbe. La wo wo ni a. Hey, yes, yes, yes. La wo wo. Ogbe, o bẹ sẹ kiss. La o. La wo mẹ. Nonsense. Uka wa yo bọ kan la. Akọ wa fo nu. Ai. Iye. Ogbe! Ogbe! Ọbalọsa yọ bia ya fian wọn o. Eri emwi na gbọn ye. Iye doghe. Ọsọ khian mwẹ sẹ egbe. Evba gbọn u. Nọkpọmọ khian nọ ghi ma mọ dẹ o. Baba kwakwa dide kẹ otọ ti. Iye wẹ ma doghe o. Evba gbọn u. Doghe evba gbọn, evba gbọn e. Evba gbọn u. Nọkpọmọ khian nọ ghi ma mọ dẹ o. Baba kwakwa dide kẹ otọ ti. Iye doghe. Evba gbọn u. Ọsọ khian mwẹ sẹ egbe. Evba gbọn u. Nọkpọmọ khian nọ ghi ma mọ dẹ o. Baba kwakwa dide kẹ otọ ti. Iye wẹ ma doghe o. Evba gbọn u. Doghe evba gbọn, evba gbọn e. Evba gbọn u. Nọkpọmọ khian nọ ghi ma mọ dẹ.